Malawi Brief. amene akhale ogula thumba la 50 kg makamaka pa mtengo wa 10,000 pofuna kufotokoza komanso kuthana ndi mavuto amene ali anjala chaka chamawa. Komano chaka chino akutero kuti ayi akuyesetsabe kuti athetse vutoli limene akulitcha kuti ni la bombobombo ndi akugawa chimanga kwa manja okwana 4 million plus amene ndithu adakhuzika ndi njala mdziko muno. Osayiwalanso kuti ayi chimanga chija chikabwera chipitanso ku Admark kuti chikhale ni mtengo wabwino kutinso aliyense akhoza kufikira kukagula ngati chaulere simungalandire. Tsopano ngakhale zimene zili chonchi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto, magesi komanso madzi ndi zina zomwe amalawi akuzunzika nazo pakadali pano mdziko muno, ndipo zimenezi nzosabisa iya chifukwa kunyumba kwanu mukumakhala ndi magetsi mnthawi yochepa, kunyumba kwanu madzi akumavuta kuti ndithu mukhale nawo kwa tsiku lonse. Komanso nkhani ya kuti kodi nkhani ya mafuta siyokambirana ndiye kuti malo ambiri kulibe mafuta a galimoto, zimene zikupangitsa kuti ayi anthu ena akhala akuzunzika magawo siyanasiyana. Nawo chimene chitibweretsa pano nchakuti pambali poti boma likuyesetsa kuthetsa njala, koma mukaganiza kuti ndi vuto liti imene lakukhudzani inuyo komanso anthu ena ochuluka pa nkhani za mavuto amene takambirana pano, kuti mwina boma likadalunjika pofuna kuyang'ana vuto liti pa nkhani ino pa nthawi ino pamene tikuvutika ndi madzi, magesi komanso ndithu mafuta, ndi njiranso zanji zimene mukuganiza ngati kuti tikanathana nawo mavuto amenewa at once. Chimenechi chimene timafuna titaona kuti madzulo ano inu mukukumana ndi mavuto otani komanso mavuto amenewa akukhudzani motani at the same time. Mavutowa muganiza kuti boma lichitenji kuti tithane nawo, zimene tabwerera madzulo ano. So oyambirira yambapo kuimba foni kuti timve maganizo amzika. I'll give you 2 minutes kuti muchite explain zimene muli nazo, potengera kuti amachuluka ndi anthu amene amabwera pano kuti ayimbe ndi amadandaula kuti ena amayankhula kwambiri. Chonde titsatire maganizo. Mwaswera bwanji? Asala bwino kainu. Ayi ndaswera. Mukutsatira program kumene mukuonera maseko kwambiri kwake. 2 minutes yanu lero ikuyambira pamenepa. Boma layesetsa kuti lithane ndi mavuto anjala, koma nkhale zili choncho komatu anthu avutika ndi mafuta, madzi, magesi. Pano zikuchitika zikuchitika chifukwa chakuti nangasi apeza modzigwembe mmenemu. Chifukwa ndiyambe choncho kuyita mbasula kwake kuti kumene tuchokeraku zimene tili nazo pano. Okay. Ndiye kuti zinthu zimenezi kuti zifike poti zatheka patenga ndithu nyengo. Okay. Chifukwa si miyezi iwiri imene zinthu zingatheke. Okay. Koma nondi mmene asankhira maundu namucha. Kukhulupirira kuti kuyambira lero anthu ali m'maofesi. Okay. Ndipo kuti kodi m'maofesi mwapeza muzotani. Okay. Unduna uliwonse kapena nduna iliyonse imene lero yakalowa m'maofesi. Okay. Yakapeza mawenja akuluakulu. Ndiye kuti mawenja amenewa ayambe kuakwirira tikhalabe moyo ovutika. Okay. Koma popeza ndiona kuti maundunawa asankha ndithu anthu anzeru zawo, anthu opita ku sukulu. Sadasankhe nduna cholinga chotuyo ndi m'bale wangayi koma woyidziwa ntchitoyo. Ndipo ndikuona kuti zimene zizi zitithandize ife Amalawi sadzithandize iwowo. Okay. Chifukwa choyambirira adatero kuti nthawi ino siyodyererayi. Koma kuthana ndi mavuto tithandize Amalawi. Okay. Titengelepo mwayi kunena kuti ndiyambire gawo ngati la mafuta. Gawo la mafuta chaka chinochi talowa chino tikhoza mati cha 6. Okay. Tikuzunzika. Okay. Chifukwa mmene adalipezera boma atosala yaseja mafuta adali oti akupezeka. Okay. Andi zinthu zina zimayenda bwino. Ndiye maloma kuti munthu ukakhala kuti mmene odabadwiro sanagwire kwa ndalama yochuluka. Ukakhala pa ndalama. Umayiwala mmene weyo mendera kumbuyoko. Okay. Komanso zimasiyana budget ya iweyo ndi budget ya dziko. Zosiyana. Okay. Chifukwa budget ya dziko ipatsa mungulu.
ofesi osiyana-siyana kuti chinthu chija chitheke. Okay. Ndeti khozotenga ngati kuti nkhani ya mafuta pakali panopo ngati dziko limene ife limadalira ngati ku Tanzania. Okay. Kumene kuchakwa kuli mpungwepungwe anthu akufa. Andi magalimoto sikuti angende mwamtendere kuti achoke kutanga kudzafika pasongwe. Okay. Pakufunika ndithu ukadaulo ngati imene mujalachitira dziko la Malawi dziko la Tanzania kugwirizana asilikali adzikalondereza ngati imene muja timachitira njanje yanakala kuja sitima yochoka ku Mozambiki kulowetsa kuno ku Malawi. Okay. Sitima imene jaso imalondedwa ndi asilikali mu nthawi imeneja kunali nkhondo ija. Ndi chimodzimodzinso apa sibadala kuti dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania nkugwirizana nkupatsana asilikali kuti akalondere katundu amene uja adzibwera kuno. Ndipo khozeka koma popeza ndife anthu kapena kuti ndale zathu tidakachita chifukwa wena ndale adakapanga panopa. Okay. Koma ndale tidazisiya pa 16 September paja. Ndiye mafurawo timamva ndithu kuti kuli mathanka amene kuja amationetsa alaitu ni mangochiso anali komwe ku Tanzania taona. Okay. Ndiye kuchoka apo kulowa ngati kugawo la njala. Kugawo la njala amene njala ili ku Malawi kuno ndinadzanena ponso mbuyo mukuti nthawi imene amawina Atos Alliance mu 2020 ineyo ndali mmaroba 108 achimanga. 2 minutes yatha ndithu. Imene iyenera ite chifukwa pali magawo atatu afolo ine ndifotokozeko mbali yanga. Ndiye chimanga chimene chija chakwera adaona onena ngati kuti mwina anthufe chimangu bwera mwamana. Koma limakhetsa thukuta. Okay. Ndiye chimanga chimene chijata chipeza chakwera kuti adzaoneka kuti mitengo imene idabwera notsapano pansika inabwera 60 kwacha 70 kwacha. Kuchoka kwa kutha chimanga chimene chija mu boma lawo anapeza fetereza amene ADPP so adakapuka kale kunja anagula kubwera kuno nchifukwa chake mudaona kuti adagulitsako 4000 enkathu uja. Kuchoka amene uja adaoda ADPP kufika 2021 budget ya 2021-2022 Atos Alliance idavuta. Shada ligulitsa feterezo 4000 enkathu mpaka lero. Okay. Njala iyi Atos Alliance adadzachita kuibweretsa okha ankalero nena kuti tikuvutika chifukwa cha kuyikireni ndi Russia. Zimene adachita Ukraine adatenga fetereza nkulipatsa dziko la Malawi wa ulere. Atos Alliance fetereza uja adadzatigulitsa. Malo moti atigawire wa ulere uja adadzatigulitsa vuto lina limene lidali Atos Alliance. Okay. Ndiye njala ndimene awawa akuisovera kugula chimanga ku Zambia kumagawira anthu ena ulere ndikutulutsa soma ina 1.1 million ncholinga choti anthu apindule pokagula thumba la fetereza 10,000. Ndiona kuti mbali imodzi yakhala bwino koma notsapano tione population ya Malawi kodi tili bwangati. Okay. 1.1 sikwanira ndziko muno. Andi mwina izizi zibweretsa phokoso kumamidzi chifukwa chakuti mwina pamudzi pamene pali anthu 40 akukapereka mwina makuponi aja okwana 5 kapena 7. Mmalo moti mwina boma ilili lidakangutenga kapena 2 million wanthu awapatse fetereza otsika mtengo uja chaka chamawa tidadza simbalo okoma ndi uko kuti chokekonso tibwere gawo la madzi. Mmalize zonse. Indeka nanga si zimenenu mwanena atu pamene. Maona ngati pang'ono chabe. Tinena kwa pang'ono kumeneko ifefe kuno masilimwe madzami popi. Ya, tikatenga gawo la madzi amene anthu mizinda kapena mwachitsanzo mzinda ulilongwe. Ndi omwe wali ku position IMCB wakapena kuti Atos Alliance boma la DPP lidagwirizana ndi asimbi kuti litenge madzi kusalima lidutsitse mundowa likafike mpaka kulilongwe. Ndi amachita iwo waja zandale ncholinga choti pologalamu ija ayilepheretse anthu amulilongwe asalandire madzi abwino anthu amundowa asalandire madzi abwino. Amapangitsa zimene zija kuti pologalamu ija ichedwe ndi omwe wa Atos Alliance. Ndiye tikamatengano zinthu zonsezi kuzunika kunena kuti kodi mawenje yawo abwera bwanji. Inde mawenje adawapeza MCB kapena Atos Alliance adapeza timapoti ho. Koma no iwo aja adachotsa mapoti holo nkubweretsa madiramu holo. Ndiye madiramu holo amene ajawo ndetsa pano ndi awo afika pano pawa akuti nzunza. Tichoke kumadziko tsapano tilowe kumagetsi yomaliza. Tikatenga magetsi ndimene kumene kuchoka magetsi kumene magetsi wa makafika ndizo ndikotalikirana.
akamati mphamvu za magetsi kapena tikupempha dziko lakuti litigereko mphamvu zokwanira mwakuti ndi mmene ku Malawi kuno anthu akufunira magetsi zikusiyana. Koma nangoona ngati tsapano kuti mwina nduna izizi zisatengere kuti kapena kuti iwo apambana powasankha udindo, koma aone onena kuti kodi mmene papa ineyo ndiyambire pati kuti Amalawi amve okoma, chifukwa pokalowa mu parliament muja anthu awavotera asiya anthu kunjaku amene sitidawafune nkuvotera anthu ena amene apita kumeneko. Nde iwo akachita zawo osachita zawo anthu 2030 sekutali mudzona wena sadzakakuonanso kumene kuja. Umaliza kwanga boma ineyo malangizo anga kuchokera kwa ineyo pita kuboma. Boma ili wanthu adalikonda. Boma ili wanthu adalikonda pomuvotera asa Peter Mutharika. Koma aone executive yawo ya chipani imene ifanduna zija zo 24 zija zimene zanyamula dziko la Malawi maboma 28. Ndiye naona kuti aliye unduna uliwonse umene uliwoti ndunduna kapena president asakamuuze zabodza kwa amene adzikumana nawo pafupi kuti okoma iyeyo uleke zimene anthu akufuna nkumakanena za nyumba mwake zimene zozo ndiye kuti angodzionena kuti dzapangaso chenji. Okay. Ifwe pesidikira kumbuyo ine ndine Malawi ndabadwira muno ndegensa nakwereko koma ndimango ima pachilungamo akapana zawo aphunguwa akachita zofuna zawo nkuleka zimene tiatumira. Ayi asaonera suzama ngati achokwera kuti apasaonera. Mwezo wala unde kuti zovinazi aonera wena tsamba pachati nkakamba nditi kuti zamawa iwe sodzoneraso ineyo nthelepa pamenepo ziko. Usiku opambana amaseko. Kupitira kumva maganizo anzika about 2 minutes koma iwo anatenga nthawi koma bemwina tigwire nthawiyo mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera msawanyi sana. Ayi ndaswera tikudziweni madzulo ano. Ine kumwafika kwasungu Samson Nkhata Japamba. Ankhata? Yeah. Bwana Nkhata muyambira pati nkhani. Bwana ndimene chonchi. Muntu umona kuti mamuna anzanga malinga akavula naona kuti sanga yadabana. Iko chitsime chakuya chikadzika bwino madzi akangothamu. Okay. Kupusa muntu wokuona kuti ayi uyu ngofatsa nthawi zina makachita idziko dzidzimu. Okay. Inde mwambi amati aonenji adapha ng'ona ndi muno. Miyambi imeneyo. Inde ndipo ndibwerezeso aonenji adapha vu ndi muno. Utanthauzanje miyambi imeneyo madzulo ano pa zomwe tikukambirana? Inetu ndikuyankha zonsezi chifukwa atsogoleri athu amene achokawa palibe mtsogoleri amene mwina wanyozeka kosakhala bwino kupambana wachokayi. Okay. Ndipo Malawi timakhala kuti tuyamikira munthu akachoka vuto lindife ndilipene. Okay. Ine DPP suti ndimadana nayo koma ndimakondwera kwambiri nthawi imene yakulamulira Bingu. Bingu muthalikana ndi ulamuliro wa masomphenya kwambiri. Okay. Ndipo Bingu amauzaso otsatira wake kuti mwaona kuti kamuzu skulu ya chipatala ya kamuzu adamanga ndani. Amafotokozaso. Nanga mati make adamanga ndani amafotokozaso kuti ndikamuzu. Okay. Now umuntu wina kungobwera ayi bazaka zonsezi palibe chimene adapanga. Okay. Ndikufuna ndinanenera kuti mamuna anzako umamuona kuti nezako malinga akavula. Ndiye achakwera sikuti azitukwanidwa kwambiri yayi. Okay. Yo ajadi ndiodeka koma asamatukwanidwa kwambiri yayi. Okay. Amalawi ife likadakhala ndi mtima ngati wanoma ndi chisale sibwezi zinthu zikuyenda bwino yayi. Ndayankhula choncho mtsogoleri neyo sindikuopa ndayankhula choncho ndifa ndiyankhule chilungamo pena pake chilungamo sichichititsa mantha. Yo aja amayankhula ngati kuti chipanicho amayendesa ndi iwowo koma iwowo ndi bodyguard chabe ongokhala koteropo
komano kunyoza kumene amanyozako sikuti amalawi kapena achipani cha MCP kapena mtsogoleri wathu nthawi imeneyo analibe mphamvu iya mphamvu anali nazo zochuluka ndipo amafotokozanso kuti inetu sikuti mphamvu ndilibe yoti ndikhoza kubwezera mphamvu ndili nayo koma kuti nkhondo simangamuzi okay ndizoona nkhondo simangamuzi chabwino timene ndimanenera kuti chitsina chakuya chimadzika bwino madzi akaphwera ndi zimene mwalemba apa pazi zoti kuti nanga osowa kwa madzimu kuti nanga magetsi uzimazimako chitsina chakuyacho madzi aja aphweramo ndi amene watu tsogoleri ndi amenewa ndiye iwowo mboma adalowadi ndi mmenewo komano pena pake pamene sakuphoza munthu akakhala kuti akuvina iweyo namene muone kuti uyu sakuvina bwino koma ulowemo iweyo pamene umadziwa zonena kuti dasilija suti lophweka lovuta ndithu ndipo dasi limeneli mtsogoleri lovuta ndipo munthu sungangolivina moti basa anthu nakuona kuti wagwedeza mbina kuti wavina bwino anthu naumvera manja ndiye mwachidule zathu a DPP pena pake achulutema yankho palimawa okay 27 sikale ndipo mpano panopa ngati amalawi ayamba kale kupanga ligileti kuti silidapange chisankho chabwino ndi ligileti ndithu ndipo tiyeni tipereke ulemu kwa Dr. Lazarus Chakwera yeye adapereke Tabata neba ulipompa pa Tanzania inu ndinu mboni mtsogoleri ndi anthu ambiri amene afa kumene kuja chifukwa chosavomereza msanga ye ife kuvomereza kwathu mtsogoleri lisakhale anthu opusa kwambiri mwachidule ndifotokoze kuti izi nzofuna za Malawi zimene chisankho chimene ife tidapanga TNT vote tizisowa madzi TNT vote tizisowa magetsi TNT vote tiziona mwina zinthu zina zimene timaziona ngati zidzasitha yeti sizikusitha mbali imodzi tiwayamikire za sikulu zija zikalongosoka azimitameyo ya Malawi zasetelezi zikalongosoka ngakhale ndi zinthu zina zoti munthu wina anaziyamba kalango zisintha ayamba ndimwe ayiwo koma amene uja akugwiritsa ntchito ngati mmene anagwiritsa ntchito Mighty Wanderers dzulo yagwiritsa ntchito mwayo mmene anaupeza akakhala kuti iwo mwina agwiritsa ntchito ezi posakhala ndi ziyankhuyankhu zochuluka zinthu zikhozoyendera bwinobwino okay ndithudi mtsogoleri mwachidule izi ya DPP atenge noti kuti azikoze mwasanga koma ife ndipempho notsopano kuti popeza ife tidavomera mungu tidangovomera tisakhale zitsiru palimawa chabwino ndithudi mtsogoleri Bambo Nkhata tikuthokozeni nanu kupereka maganizo ano kuchokera ku Kasungu mukhale ndi usiku wopambana inunso siwodalitsika kwambiri mtsogoleri wambuye zikomo kupitira kumva maganizo amzika kuti kodi pa nkhani imeneyi mukuganiza kuti chichitike nchiyani kuti mavuto tili nawowa athe pambali kuti boma likuyesesa kuthetsa njala mwasula bwanji tatandala bwanji ayi mthupi mwabwino kunchisi nimaona voice yanu kayankhulidwe nimadzota koma bambo athu kunchisi awa tapereka nanu maganizo anu muli ndi ufulu otero mpulogalamu ino muyiyambira pati nkhaniyi ineyo maganizo anga kawiri sindilankhula kuti zandale koma ndimaudandaulira mtundu wa Malawi chabwino mtundu wa Malawi tili ndi vuto okay Amalawi tili ndi vuto okay kawiri Amalawi kumakapezeka kuti munthu mwina adaba koma munthu oteroyo popeza ali kuchipani lwammanga lwanthu timapita kumakamchereza kukhalika ngati munthu wabwino kachiwiri nduna zimenezi zasankhidwa tikafufuza nduna zimenezozo zambirimbirizo wena vasiyami okadalini milandu ku khoti okay popeza boma limene lalowa ni limene iwo maliyembekezera kuti boma limenelo lidzakathetsera milandu odzeishi mlandu suwola olukamba za madzi kuti vuto la madzi vuto la magetsi kodi m'Malawi muno vanthu 20 chakuti miliyoni angotenga anthu 1.1 miliyoni okuti ogule fetereza
umene unake ulunena kuti watsitsako umchotsa pa 15,000 kubwera pa 10,000. Tisalemezane. Inuyo omakawa mmakhala mtauni. Koma kuno kumidzi kuno upezeka kuti pamudzi anthu mwina atatu awiri. Kuti tingane kuti njala ikutha? Kuti dziko la Malawi liweza ukagula chakudya kumayiko akunja? Munomu tili ndi nthaka yabwinobwino yone kuti tikhoza utani upeze chimanga chochuluka. Koma popeza omanena kuti okangosinthano Malawi kuti omene wambulamulira ndwena okuti izo omachitayo ife sitingachite ofuna kusangalatsa mbali yawo. Koma khalidwe lake likakhala lotera Malawi lidzakhala tiluulira mpaka na Yesu Khristu adzabwera. Msatero. Chifukwa siti kondwera sitivomereza chimene wina adachita. Nzoona dena ngolankhula kumene chitsime chakuya chimadziwika chikapha. Koma sobulengete woti mulufunda lanthu otatu kaya anthu awiri. Koma bulengete nkupezeka kuti uya amatsakula mimba uyalutsakula mimba. Omaganizana uchapa amane kuti kodacha pendani. Ziko mukombira makao. Usiku wabwino bambo anga kumchisi. Nathokoza ziko. Zikomo kuli kupereka maganizo mpulogalamu ino komanso tikumamva miyambi ino muyambira pati mabwera palaini mwasula bwanji. Well, amene wachita titole napoti nthawi kuthamanga mwasula bwanji. Taswera yachimwana mwasula bwa. Ayi ndaswera chidantere. Zikomo. Kuti ndachidanteredi? Chidantere kuti kumponera arangu mwachoka nchisi apo kutsetsele kusira mumponera mukudola. Kudowa maganizo anu muyambira pati nkhani metuka mbayi achidantere. Ine maganizo anga nena kuti ngakale mukuli boma laika chiti pofuna kutetsa njala mdziko muno. Pamenepo panabe kuti simugwizana na kwenekwene ganizo limene chifukwa indondomeko imene yatsatidwayi sikuti njala ikhoza kutha kuno ku Malawi. Moti tifufute zimenezo. Chifukwa tedonetsetse mwezaferereza otsika mtengo ya AIV okuti anthu 1 million kumene ovindule. Pamene mdziko muno muli anthu pafupi 21 million. Kapere donetsetse ndekuti anthu pafupi 11% kuno ku Malawi ndi folimi. Ngeno anthu 1 million olovindule niferereza okuti wafisidiyo. Ndipinde kuti mafura anjala akhala lukhalu chilo chapo ndithu. Mwina ndikata makha kuti lizisuntha chiwerengero chofuna athandiza anthu nifereza lizifika mwina 3.5 million kumana 4 million. Ngati anthu mdziko munomu oluvulika ndi njala ndi anthu pafupi 4.5 million. Ndeti ukathandiza anthu ndi zipangizo zotsika mtengo anthu 1 million. Ndekuti upite chitsogolo likatero ngati. Ndekuti ubwera mbuyo. Ndekuti chakanchaka zikhala mari ayi zigule yakudya kumayiko akunja zokha zononga ndalama ndekuti. Ande nkada kuonda kuti ngarofuna uthetsa njala mdziko muno apo mazimene olukambani. Chiwerengero chokuthandiza anthu ndifereza zotsika mtengo chikwere chifike pa 4 million. Ngati anthu ofulika ndi njala na anthu 4.5 million. Omene othandiza anthu omwe anthu 4.5 million pakathandiza mizo zotsika mtengo zafereza kuti takachama zizikaipa ni bize yoni boma lizigula chakudya. Koma anthu 1 million. Ndiyoleka njala ilikata kamsana. Njala ndio ilikata kamsana. Ifa anthu 1 million. So ngapangitsa kuti jirokoleta kudya chachuluka kuti yodi yakheziko lino ayi. Anthu 21 million. Ndio ukata kamsana njala. Chabwino. Kachi zake nkhani ngati mkulu ya market za mafura zimene zilizofika pamjimera angakhezu kwera mtengo kumene kwa katundu. Chifukwa kwa malisa ya kwangula sasite kwatu zwakale tineke sibiliki ende sabwa mali kwangula kwa mamu zinthu zidachika mtengo ili pazezu kwera milengo. Amena choke ngapa melewa tsuka hadi 6,075 koma pano 60,065 pekere yasuka. Leo bano mafura akali morola bano atakwera milengo. Bano alutsika ujeni mafura alukira kasowaso kwa milengo itakwera. Temembe
ndipeza kuti muja mwina udakweza milengo ya mafuta ya fuel mwina na azipezeka mosavura koma pano makilo akadaoneka abe ma filling station osiyana siyana. Okay. Makesi chakubwera sobo omwe pano mwina makesi akungwa akakuwani watu awazi ndekuti naile awazi lukaba na makesi. Okay. Ndekuti kulekubeza chiwona kuti chiletele chizilira chani kamene chizili so bora kuigibira kucha tizimba zizilira moto bora kuigibira kucha imaji akakhele mapfula njewani iza moro koma chakuti imaji chifukwa chone chese kopala mbeja na tengadokome kutama tekafamu nchona chakuti uthandizo lima akuluakulu kuti ojebe njala ulimachalo makolo chakuti zaituluka kosa zizilakula ulimapelacha chakuti zizikhala mkomuno. Koma lero nisete koma ende kuri Russia ndo megomeja yo makolo imishira kasiko mu koma limulera cyo chimanga awuli kwa kula ku Zambia chimanga chikale kwa kuno uko kosa chimanga panta ko kwela mwene usiana ndiko kuno wakolo limira patengo wani sai 23 usiana ndo makula patengo 2.5 ku Zambia ndela baba nuona be kuti ndo meko zimene boma lo sarazi ai disayitokeze kuti njala chakafura chakachama njala ikuta alimene ndimbozala kumfundiza chifukwa nani nakazuti vantu vamene upindule vacherema nde auchepa kwanthu vapindule mtengo waseezotsera mtengo ndoamene kuti ukatata msana njala chilengero limembekeza kumwina chikanakhala 4 million ndona 4.5 million kati vantu vofunika ni njala 4.5 million akatatezanso anthu pamenewo 4.5 million izi panthu zizotsera mtengo vari lufuna uteteza njala komanso pati uzezona kati amagetsi uzemazimako zokhala kwanji ikomene kutolangulo wako mamu iwowa okonza zinthu oluzidzira kale omamene omayendetsera komanso katundu apita kakwera salubwera sombula nde pamenepa tizilenjing'anaza kulaha umene sobwera kuiguluza kucha pamenepa malawi tiphunzirepo kanthu chiganizo semabangelera cha mtima timaononga nazo zinthu tisaphudula nazo mbembo wagulu chifukwa chilisango chija pamalawi tavutalira cha mtima iwanangere kuli mwina tileza thandizo koma baba kwa ineyo palizika kuno kumalawi imene uliyankhulira anthu mmalimana ni malipondomo atachikhulupiriro ngoti amene pamafuna kuti pomazikire machawe zikuoza nkhani ya mageti ifuta kwambiri ukoze nkhani ya mafuta piuwelo ukweza mtengo kuti adakweza timembekeza kumene asipezeka mosafura koma zinthu zovutabe chilengero chopindula azinifereza zifuna kuti uchigwere chisakhale ni miliyoniya uchiwonjezere zofuna kuti njala ichebe mtiko muno tuzonza kubomako uwonjezere chilengerochi komanso anthu otopindule ni chimanga ichi cha njala ichi nambano chigwere chifuna tululebana imakazomukolesebweza kuti panopa anthu kuno kwathu kuno kumponera kudowa seto lijo lino madzulo anthu lelenagona njala so inyantha madzulo nge chilengero choti anthu athandize ni chakudya ichi chaulere ichi uchiwonjezere ifo anthu ovutika ni njala no ambiri chidzulo chino ndafreda nkula kumolero kuno kumponera indawi inoseni chidantere chidantere tathokoza umva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana kumponera nakunyadira kwambiri achimwena maka zomwe ombigwa ntchito zikomo kupitirira kumva maganizo a mzika programu yake imakhala lolemba lachiwiri komanso lachinayi pa Facebook tindi anthu ochuluka ma 1000 akutsatira ma comments ali pamene kuti kuwatsatira tikapeza nthawi tionapo kuti kodi tingatole awiri angati amene angatheke palaini pali ena maswera bwanji madzulo ano maswera bwanji bwana ayi bwana ine ndaswera tafika kuti madzulo ano kuno ndi kumzimba ku 18 kuno ku 18 kumzimba yeah thank you Mr. Nyirenda Dada Nyirenda no you're welcome yeah timve maganizo ano pa zimene tikukambira nazi mutenga ango yanji pa nkhani imeneyi okay bwana zikomo toyamba ndipempha bwana ine ndikuonera kwambiri Iruntha TV kwambiri simaithawe program ya simaithawa okay ndimachita kuchoka kumene ndili kuoneka ndikayioneka tathokoza kwambiri ndithu tu bwana tathokoza kwambiri ndiye program yondiyabwino kwambiri ayi tayamikira kwambiri bwana kutindikitsa
pempho loyamba kwambiri ndikupempheni bwana. Ndipempheni ndithu. Mana ndikuona mafoni amayankhidwa kwambiri amakhala ngati mayina kamakhala mozamoza. Ya, pamenepo ndiye nditero kuti tikayankha imapezeka kuti anthu amene akulankhula aja ndi omwewo. Ndiye amakhala ngati ndi radio analyst kapena mapolitical analyst ndiye zimenezo tikuona ngati pena pake zimaphwanya mafura anthu ena. Okay. Ndipempho tipenapo mwina mutasinda kumangoyankha marando mu koza amene mwina muthaukeza anthu ena ngati pena mwachipezera. Ya, no, tichimikize kuti zimenezo ambiri akhala kupempha koma umati ukayankha chonchi ndiye kuti makhala kuti munthu uja wayankhula ndiye kuti sudziwabe kuti foni iyi ndi andani koma timangodziwira kuti awa amayimbayimba komabe pempho lanu lamveka try kuti tigwire pempho limeneli. Okay bwana. Ndithu bwana.